changé tant. Où es-tu, Seigneur de cloche? Où es-tu, mon Quasimodo? Viens me sauver de la corde. Viens écarter mes barreaux. Où es-tu, mon Esmeralda? Où te caches-tu de moi? Voilà au moins 3 jours déjà qu'on ne te voit plus par là. Es-tu parti en voyage avec ton beau capitaine? Son fiançailles, son mariage, comme à la mode païenne. Serais-tu morte peut-être, sans prière et sans couronne? Ne laisse jamais un prêtre s'approcher de ta personne. Souviens-toi d'un jour de foi Où l'on m'avait mis à la roue. quand je t'ai donné à boire. Je suis tombé à genoux. On est devenus ce jour-là amis à la vie. Il se passe entre toi et moi quelque chose de tellement fort. Les oiseaux comme ton cage peuvent-ils encore